dongthai sung ke bonoria siniti prahano ke bonor seujungria sini o hasa osung tongnani sung phaido bai ke no siniti kasa sa bodol agor tongna tongnai ro joto sikaro takuk dai bukok sung mare kisi sira hano hamza tongnai ro oba hai ke no sung logi songri baidi sung sani sal tongno bai tire oba hai ke no sung khorang ti salai jak sini hari bagai sung ke bonoria sini hasini no tongnai sung oba hai ke no te salja khana bo sung khorang ti salai nai joto tipra hana hamza tongnai joto luko sung koinai sung oba hai ke no phani di sung logi songri di sung tinim asto bulmat ni ground bus kaung sung khorang ti sai tongayo Bangladesh go back ni sung oba hai ke no khorang ti salai nai tebo ke bono kriya sini ha no tongnai sung ke bonoria ade takuk sung je live video nai tongnai naro bo sung logi songri na musu kangkai di phaidi oba hai ke no sini agor tola tongai tongnai joto sikla chalai bodol lok joto mare kisim sung oba hai ke sini hani bagai samung tang tongayo joto no mokol mukti klaijak theina ka theirinai theina na ka sung theinai oba hai ke sung han choton laijak khorang ti salaijak nai nei bede takuk sung Gebang matino ro aguli pasar ro phai sung ro police prosecution phai akunai romoi edinogor wataro romoi talam thangbai kya dei je tomane tapu lorai khai dong ko khoram disai dong ko sung mansa tine sapuno tongnai oba hege chai tonglai yo sung ke buno ria sine hano sine no tongnai sung ke buno tongnai ria sine o thayo sine ha sine mantai sung ke buno ria oba gan lorai khai lejak We are Bush Chevy. We want justice. Nurna Modi, hi. We want justice. Bangladesh, go back. Pakistan, go back. Afghanistan, go back. Pakistan, tabuk khano bekas hotonai phan lai tonglai ko sine hani bagai tabuk khano thei lai tonglai ko thei nangka thei rinai sung oba hai ke no sine ti prasa do pharok oba hai ke no sine ti prasa bosoro kha khamnai jak bokol mukti kalai lai jak phaidi sung je luko sung san live video nai tonglai ro sora mukti tongba phaidi sabo suno logi sung rirani mutu ara tongba no hake sine sorok tongya ro sine logi sung ri phaidi oba hai ke sine apule hato akoto je tonglai ro borok ini to no kholai jak kebo oba hai ke no phaidi sung kebo nai le na Sung tini sina hasa ko sung sina hano sung bonya ya pada sung tribal sung upo sa nida ko oba hai ke no te sung sina hano ko sung tam ni sina hano sung bonya ya pada ni sung hai ke tribal lebi maka sung hai ke upo jati no man sung sina hano sung ke bonya ya phaida sini hasini no tongnai theina ka theinai thenya na ka sung thenya oba hai ke kubang mo luko sung tamane na di ko racia biharo pora sung oba hai ke sini sini hani baga protest khaile no koro dole romoi talang thangbayo joto ti prasara no hindi pal sung thanglai na sung ko kebo tak koro di koro ba ai ke na je talang tong sung man kang kai prahas ni joto lo sung khai de ni sung obok jau sung lo ge sung ri pe de ni sung des kal bu sung ko ba ke sa tong sinai
Langsung pada kisah sini hano sembah ke sembunya ya panani. Saat mengenai saldo sini imam muk tangan nai, oba hake dorok sono logi somri tongkang ke, di tongkang ke saldo sini imam muk tangan ibu canai, ke penota kiri di ke penota lasi di noro, saldo semua hake dorok, umumnya sini hano semlorai kai semnarak nai, oba iwo sem jodoh tang lainnya fadi, ke penota kiri ke penota lasi kai sem sini hano bagai sem samung tangannya.